Tam kirinani tong, phaidi, a nogo phai malai phaidi, first phaidi, first ang le, first phaidi hinwi se wngkho, tam phaiya wngkho lejak si tong thini, ang hai se kaijaknai lejak tong thini, phaidi, tamo lejak, ang se ang lejagwi si tongo, hwnkhe oro tam lachina tong, tam kirina tong, tam phairwk yang tong, koso jora simi phaiwi thang, first phaidi, o ma ang le phaidi hinwi se wngkho sajak, haphano first phaidi, tai si, bwrwi bo naithok, borok bo kaham, hwnkhe celebrity wngjak, popular bwrwi wngjak bwle ang to, hwnkhe to. Agi rogo phano se ang 2016 son rogo phano se, 2016, 16 17 son rogo phano se ano iko chakiri khainai rok hamjak, abo khai kisa chakiri chikon ta, mane chikon mote iko beton aswk kwbang maya ta, kha beton kwbang khe belai kheno hamjakgo, hwnkhe onek dress rok somoyo chwng iko kothok kothok rok chanani hwnkhe to, tei dress rok dam rok painani hwnkhe to kusu kulok ya haiya de ba, aboni bagwino ang iko hamjakgo ta. Beton kwbangma nai chakiri kotor hamjakgo, wngkha bo hai. Wngkha bono.